Sikla rok le chwla se hamkuk ma khnai da. Yak si masa kuk, yagra masa kuk. Tingtang amchaini sikli rok le bwrwi se hamkuk hamkuk. Harung ha kwchang swtwi, khaju boko bai thampui. O tingtang amchaini nana bwrwi se songle totra se pui se pui. Nana bwrwi se rok bai khe sal brum brum phano kara ma thungo. Borok bai phatra thwngya kai mai se phungya. Nana rok bai thago, dabra rok bai sal brum brum phatra. Borok bai kubui kok salai belai ya, hamni chekhwa. Hai da. Phaidi ang glai tabuk khaino hai mwsa. Tese por di ma khna da. Ma no khna Kindal Joypal de tu ma. So, A for apple. A for apple. B for ball. Tese kam ka por di kai. Ang po poriya. Twi tong khe bisna bwdam. Abo hai khe no chini bwsa bwtwi no ma songchanai. Ang oro kaisa message khainani muchungo, kha khaio, oro kebo kok sitra bebla glak. Chwng oro kaisa program khaimani chwng rwchapmung mwsamung simi ya, jotono message khainani okra chakra tongo, ani dabrani soman, ani yongni soman, oro bebak tongo. Obono kaisa sikla sikli rokno ang kaisa message. Sikla rok, sikli rok tumungwi kaijaknani, borjaknani swkang. O chwla bai kaijak khai ani life bahai wngnai, ani bohok thaisani bagwi kaham da wngnai hamya. Abo kaisa uansukdi kaham khai. O chwla khajuri busu suplanai ja dang tongkha, nobra se bwtwi chanai ja dang tongkha. Gusti bongso bahai abo rwkdi swkang. Chwla wngwi bo ma rwknai, bo bwrwi bai kaijak khai ani ma babuno pusi mannai. Nwng bwrwino naithok bai.